Йылғаһында йәшәгән ти һыу ҡыҙы. Ул көндәр буйына һыу ҡойонған, ҡоштар йырын, урман шауын тыңлаған. Ул үҙенең ожмах шикелле туған тиәген бик ныҡ яратҡан ти. Унда бит уның йөрәгенә бик яҡын бер йән эйәһе лә йәшәгән ти. Юҡ та инде. Улай түгел дә инде. Ә нисек? Был урман йылғаһы буйында йәшәгән йән эйәһе Һыуһылыуҙы донъялағы бөтә нәмәнән дә артыҡ яратҡан. Тик ул был турала уға әйтергә баҙнат итмәгән. Ул, әгәр бөтә донъяны урап сыҡһам, Һыуһылыу миңә ышаныр, ә бәлки хатта ғашиҡ булыр тип уйлаған. Бына нимә тураһында ул әкиәт. Туҡтап тор, туҡтап тор. Туҡта, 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 туҡта. Әгәр ҙә инде бына бай ағайығыҙ менән уның бисәһе булмаһамы, әкиәтегеҙ менән бер ҡайҙа ла бара алмайһығыҙ. Ҡайҙа барам? Ҡайҙа барам? Әйтерегеҙ бармы? Үгәй әсәнән башҡа нимә эшләмәксе булдығыҙ икән, ә? Әллә инде, белмәйем. Әкиәт бит. Барыбер беҙҙең хаҡта. Тимербай менән Көнһылыу тураһында. Эйме, һылыу? Эйе, Тимербай. Шулай, шулай ҙа. Ә артабан нимә булды? Нимә? Нимә булды? Ә артабан ел дауыл булды. Юҡ, улай түгел бит. Алай булды. Ә бына нисек? Ой, ел дауыл! Ел дауыл, ел дауыл. Нығыраҡ ис, ел дауыл. Күңелемдән уй һағыш талып китсе, ел дауыл. Күңелемдә һағыш уй. Юҡ, мине ел дауыл. Юҡ, ҡайғымды тарат. Дуҫҡайымды алып ҡайт. Ҡайҙа йөрөй инде ул? Ниләр уйлай икән ул? Белешеп кил, ел дауыл. Сәләм килтер, ел дауыл. Ой, ел дауыл, ел дауыл. Хәлдәремде аңлай ул. Яман уйҙарҙы тарат. Дуҫҡайымды алып ҡайт. Ярымтыҡты алып ҡайт. Ой, ой, ел дауыл, ел дауыл. Нығыраҡ ис, ел дауыл. Юҡ, юҡ, ул түгел. Юҡ. Oh, hello. Hello. Oh, hello. Hello. Ярымтыҡ! Һин. Эйе. Ҡайттың. Йә, нисек? Ҡастым. Ҡастым. Кемдән ҡастың? Бөтәһенән дә. Кемдәр улар? Ҡайҙа улар? Һөйлә инде. Һин дә төпсөнәһең. Кит, мин арыным. Арыған. Талған. Йә, ярай, ярай. Тыныслан. Һин бит бөтә донъяны күрергә тип сығып киткәйнең. Ә инде иҫән һау ҡайтҡас бик яҡшы булған. Ә беләһеңме, бына дауыл үтте. Һыуҙар булғанды. Ә был йылғаны таҙартҡандан ғына донъя таҙармаҫ. Нимә һөйләйһең? Таҙа һыу, донъяның сафлығы. Ҡайҙа әле һин дә булыш. Әйҙә, әйҙә тор. Миңә хәҙер барыбер. Нисек? Барыбер. Бөтәһенә лә, бөтәһенә лә кешеләр ғәйепле. Юҡ. Юҡ, юҡ, ярымтыҡ. Кешеләр бындай дауыл алдында көсһөҙ. Дауылды бит ул ҡояш тыуҙыра. Урман тауҙар саҡырып ала. Ямғырҙы ла урман үҙенә саҡыра. Һин кешеләрҙән ҡастыңмы ни? Улар, улар байлыҡ өсөн, дан өсөн, ҡан өсөн шаша. Ә был дауыл, был дауыл кешеләрҙе ер йөҙөнән һепереп ташлаһын ине. Ниндәй ҡурҡыныс һүҙҙәр һөйләйһең, ярымтыҡ? Мин бит уларҙың этлектәрен үҙем татыным. Шуға күрә һөйләйем. Улар бында ла килеп етерҙәр. Юҡ! Һыуыңды ҡороторҙар, тауыңды шартлатырҙар. Мин һиндә ҡурҡам, ярымтыҡ. Алтын көмөш сәстәреңде йолҡоп алып, үҙеңде сүплеккә быраҡтырҙар. Юҡ! Бына бит ниндәй ул кешеләр. Етер, ярымтыҡ, етер. Ярымтыҡ, улай әйткәнсе. Һөйлә әле, нимәләр күрҙең? Һин бит бөтә донъяны урап сыҡтың. Бәхетеңде таптыңмы һуң? Әйҙә, әйҙә, әүәлгесә барыһын да йыйыштырып ҡуяйыҡ, улым. Әйҙә йыйыштырайыҡ. Әйҙә, ярымтыҡ. Су, кемдер килә. Кешеләр, һәйбәтләберәк ҡара уларға, улым. Ниңә? Һәйбәтләберәк ҡара. Урманда мең ағасҡа донъя һыу кәрәк. Ауыҙ асып һүҙ әйтергә бер ирек бирмәйһең бит, ә? Туҙа ла китә. Әйҙә, ҡапҡалап алайыҡ, мин асыҡтым. Ана шунда ҡалас бар, тауыҡ бар. Ял итәйек тә. Ой, юлға. Арытты. Оф. Так, тауығы. Ҡуа? Ә? Ә нимә ул? Ҡайҙа? Ҡайҙа? Бер нимә лә? Һа? Ә нишләп мин уны белмәйем? Һа, ул Көнһылыуға бүләк. Көнһылыуға бүләк. Ул һораманы үҙем алдым. Уның бит 100 күлдәге бар. Уның бит меңләгән ҡырыҡлаған яулығы бар. Шулай булмаһа ярар ине. Өҫтөндә алмашҡа күлдәге лә юҡ ҡыҙыбыҙҙың. Ҡыҙыбыҙ, ул һинең ҡыҙың. Миңә бит ул баш ауырыуы, әрәм тамаҡ. Ҡара әле, баҙарға барғанда ла шул ҡыҙыҡайҙың күләгә артымдан ҡалмай. Һин мине баҙарға, уға күлдәк алырға тип алып барҙыңмы? Үҙең әле алдың бит. Ниндәй матур күлдәк. Уның Алһам. Уның кейенгеһе килмәйме ни? Килмәй. Кейенгеһе лә килмәй. Уға тәтемәй ҙә. Ниндәй матур күлдәк алғандар. Ҡара әле, бергә һөйләшеп килдегеҙме? Мин һеҙҙе Кешеләр бер-береһен аҙалатып та йәшәй икән. Бер-береһен генә түгел, бөтә донъяны пыран-заран килтерергә йыйына улар. Юҡ, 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 ярымтыҡ. Бына ул ҡарт кеүек яҡшы кешеләрҙән була. Мин дә шулай тип уйлағайным. Ярымтыҡ, нимә булды һиңә? Һин бит былай түгел инең элек. Ә бына һин киткәс, ағас башынан оянан ҡолап төшкән ҡош балаларын кире һалыусы ла булманы. Хәтереңдәме? Хәтереңдәме ҡош балалары? Тип-тип ти торғайнылар, ә һин пип-пип ти торғайның. Ҡош балалары пип-пип, ә һин буф-буф ти торғайның. Буф-буф имеш. Ярымтыҡ, һин бит мине барыбер онотмағанһың. Һин мине әүәлгесә һыу-һыу тип саҡырҙың. Маҙама тимә, йәме? Мин һине йәлләйем, ярымтыҡ. Йәлләйем? Ә мин меҫкен түгел. Мин үҙемде үҙем яҡлай белермен. Һәм мине эшең булмаһын. Ул бик ныҡ үҙгәргән. Ни өсөн ул кешеләрҙән ҡасҡан? Ниңә кешеләрҙе яратмай? Беҙ бит кешеләр менән бер рухтан яратылған. Тик улар беҙҙе күрмәй, беҙ уларҙы күрәбеҙ. Ни өсөн? Ярымтыҡ уларға асыулы. Ә мин уларға ышанамсы? Кешеләр, нимә булды һеҙгә? Нишләттегеҙ һеҙ минең дуҫым? Ярымтыҡты. Йә, кисәге дауыл минең өйҙө күтәреп алып китәм итеп торам. Осралманы. Нигәдер шул, нигә тарта, нигә көслө. Бай бисәгә бер бәрәкә булыр ине. Хоҙай ҙа нигә тынатманы. Эх, нигеҙгә бер матур өй ҡорҙо ул. Бейек итеп, керәнсәләп. Әсәйемдең шул хәтле яңы өйҙә йәшәгеһе килә торғайны. Өй төҙөргә кәрәк. Өй төҙөргә. Балта кәрәк. Балта кәрәк. Ул ваҡытта мин ярты көтөүемде юғалттым. Әле ярты көтөүебеҙҙе юғалттыҡ ул ваҡытта. Шуға күрә мин һиңә балта бирә алмайым. Юҡ, юҡ, юҡ. Эс, эс. Баяға, Һинең бит 10 балтаң бар, а? Минең малымды иҫәпләргә һин кем? Һин кем? Ҡара әле. Ҡара әле. Әгәр ҙә балта кәрәк булһа, һатып алһа. Бете менән һатып алам. Ярар. Ай, Тимербай, туҡта әле, туҡта, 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 туҡта әле, туҡта. Туҡта. Берәү аласыҡтай ғына өйөм миңә утынлыҡҡа бик йәтеш булыр ине. Әйҙә, алмашайыҡ, ә? Һиңә балта, ә миңә утынлыҡ. Ә? Ә, юҡ. Туҡта, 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 туҡта. Нимә? Бел миңә буш утынлыҡ кәрәкмәй. Ана шул утынлығының өйөнөң эсенә 10 бәйләм ҡоро утын тултырып бирһен. 10 бәйләм нимә ул егет кешегә? Шул. Шулаймы? Бәйләй ул. Бәйләйме? 50 бәйләм. Бәйләм. Юҡ, 50-не бәйләй ул. Бәйләйме? Бәйләй, бәйләй ул. 50 бәйләм. 100 бәйләм. Тимербай. Бына ошо өйөңдө 100 бәйләм ҡоро утын менән тултырып, миңә утынлыҡҡа бирһәң, 110 балтамдың береһен һинеке. Һинеке, Тимербай, һинеке. Килештек. Йә, йә, нисек, Тимербай? Йә, йә, Тимербай, йә. Ярай, мин риза. Ой, Егет кеше икән, егет кеше икән. Балтам үҙемдеке булһа, нимә эшләргә белермен. Ой, й, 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 белә. Ана, балтаңды бир инде, бай ағай. Ашыҡма, ашыҡҡан ашҡа бешкән. Миңә бит ҡыш еткәнсе утын ҡырҡып, бүрәнә ҡырҡып та өлгөрөргә кәрәк бит. Шулай инде, шулай өлгөрөрһөң инде, яңғыҙ башың. Ай, Эх, балтам үҙемдеке булһа, гөрләтеп донъя көтөрмөн мин. Уф, теле баҡайҙың. Ай, теле меҫкен. Бына, бына. Мә. Иҫке генә балта инде, ярай инде. Мә. Минеке лә түгел дә былай, әйе. Ярай, ярай, шаулама. Минең утынды әҙерләргә эшкинһә ҡалғаны суҡынып киткән. Улай тимә, бай ағай. Улай тимә. Нимә? Балтам үҙемдеке булһа, мин нимә эшләргә белермен. Эйе, аны, эйе. Эйе, тел дигәндә телгән була инде. Бай ағай, ярай, һин көтөүеңде үҙең ҡара инде, яраймы? Мин киттем утын әҙерләргә. Ярай. Бар, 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 бар. Сап, уҙалып сап. Көтөү. Бер бөртөгөнә лә алдай алмаҫһың. Үҙем бөртөкләп ҡарап аласаҡ. Туҡта, барың да үҙең ҡарап ҡабул ит. Мин көтөүсе яллап киләйем. Йәнде шиттек теге еүештән. Артабан. Урманға төпкәрәк ингән һайын ағас күберәк була ул. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы, мин үгәй әсәнең теләген үтәргә тейеш. Көнһылыуым, балам, кил әле. Әү! Атай, бында ла еләк күп икән. Күп, балаҡайым, күп. Әйҙә, арыраҡ китәйек. Арыраҡ? Һаман арыраҡ та арыраҡ. Шундай матур урмандарҙы, аҡландарҙы үттек. Мин инде хәҙер ҡайһы яҡтан килгәнебеҙҙе лә оноттом. Атай, беҙ анау тау яғынан килдекме әле? Эйе, шул. Тау аҫтын. Юҡ, юҡ, балам, беҙ теге, ана теге яҡтан килдек, балаҡайым. Атайыңды, һин бит үҙең дә ҡай яҡтан килгәнебеҙҙе онотҡанһың. Балаҡайым, әйҙә бала итәйек. Һин теге яҡта еләк йыйырһың, ә мин ошо тирәлә генә йөрөрмөн, утын ҡырҡырмын, йәме? Ярай, атай, ярай. Унда селек араһында ҡуян балалары ла күптер әле. Эйе, селек араһында еләк күп була торған. Бар, балаҡайым. Унда еләк күп икән, айыу бүре юҡ икән. Я Хоҙа, хәйерлегә булған. Я Хоҙа, үҙең ярлыҡа, балаҡай. Үҙ баламды урманға. Атайым, бер ваҡытта ла үҫеп ултырған ағасты ҡырҡма, гонаһ булыр тип торғайны. Дөрөҫ әйткән. Нимә туҡылдай? Туҡылдаҡ. Кем эше булыр икән бала? Атай! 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 Нишләй, һылыу? Мин атайың түгел бит әле. Атайым түгел шул. Ә мин атайым икән тип шул тиклем ҡыуанғайным. Һылыу. Һылыу, һин бында нисек килеп сыҡтың? Мин урманға атайым менән килдем. Ул миңә еләк йыйырһың тине лә үҙе утын әҙерләп ҡуйҙы. Мин дә утын әҙерләйем. Мин күп итеп еләк йыйҙым. Күлдәгем тулды, яулығыма һалдым. Яулығым тулды, итәгемә йыйҙым. Ә ул юҡ та юҡ, юҡ та юҡ, юҡ та юҡ. Тырыш ҡыҙ икәнһең. Бына мин дә тырышам. Атайым минең яныма үҙе киләм тине. Мин уны көттөм, көттөм дә эҙләп киттем. Балта тауышын тыңлайым. Ҡайсаҡ ҡына туҡылдап ҡуя ла юҡ була. Туҡ-туҡ итә лә юҡ була, туҡ-туҡ итә лә юҡ була. Әллә бүрегә Һылыу, оҡшап. һылыу, һин илама. Илама. Исемең нисек әле? Көнһылыу. Көнһылыу? Көнһылыу. Ә мин Тимербай булам. Әйбәт булғанһың. Һылыу, һин илама. Атайың ошо тирәлә генәдер. Мин дә эҙләшермен, яраймы? Хәҙер табырбыҙ. Был нимә? Был бер кәрәкмәгән нәмәкәй шунда. Ә ул кем унда? Таныным, туҡылдаҡ. Һине кисә генә атайым ҡоро йылы ағасынан юнып эшләне. Атай! Гөлһылыу, туҡта әле! Гөлһылыу, туҡта! Ярымтыҡ, ярымтыҡ сыға тиҙерәк. Улар осраштылар. Эй, Хоҙайым! Гөлһылыу Тимербайҙың артынан ҡалмаһа ғына ярар ине. Әйҙә. Һин кешеләрҙе белмәйһең бит әле, Һыуһылыу. Ә бына һин улар араһында йәшәп ҡайттың. Әйҙә әле, нимә уйлайһың улар хаҡында? Ә мин бер нәмә лә уйламайым. Ярымтыҡ, ә иҫеңдәме? Бер, бер, бер. Миңә барыбер. Бер, бер, бер. Китә барыбер. Һылыу, һылыу. Ярымтыҡ, оноттоңмо ни? Был бит һинең йырың. Бер, бер, бер. Киләм барыбер. Бер, бер, бер. Һөйәм барыбер. Миңә ҡарап йырлама! Сәсеңде лә туҙҙырып йөрөмә! Мин шул тиклем уҫал, ҡаты бәғерле. Ә мин ниндәй булырға тейешмен һуң? Ниҙәр генә күрмәнем мин һин маҡтаған кешеләр араһында. Мин уларға ышандым. Саҡырғандарына эйәреп барҙым. Ә улар мине ситлеккә, ситлеккә шарт итеп бик һалдылар. Ышанмайым. Бер кеше мине бер нәмәгә лә ышанмай, бер кемде лә яратмай торған бер йән эйәһе итергә теләне. Мин шундай кешеләрҙе күрҙем, Һыуһылыу. Мин уларҙың ҡылған ҡылыҡтарын күреп йөрәгем ҡатты. Таш булып ҡатты. Мине ҡотҡарған кеше генә ҡотҡара ала. Тик ул иң намыҫлы, иң ғәҙел кеше булырға тейеш. Эшләргә, ни хәл итергә? Һылыу. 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 Ташла был туҡылдаҡты. Ҡара әле. Һин беҙҙең ауылға, беҙгә, минең өйөмә бараһың. Эйе, риза бул, ә? Ҡара әле, илама инде. Атайыңды ла табырбыҙ. Илама, яраймы? Ҡара әле, Көнһылыу, был еҙенсе бәйләм ҡалды. Быныһын алып барып бирһәм, балта үҙемә ҡала. Эй, балталы булам. Эй, балтам, ялт иттереп үткерләп алырмын мин һине. Шунан яңы өй алырмын. Белдеңме, Көнһылыу? Көнһылыу, һыу һатты. Тиҙ генә тамаҡ сылатып алайыҡ та. Ҡайтайыҡ, йәме? Әйҙә. Эй, Көнһылыу! Эй, балтам, үҙемдеке генә булһын! Эй, балтамды! О! Ай, балтам! Балтам уға төштә китте. Нишләнем мин асығауыҙ? Ой, һәйбәт балта ине бит. Бында тәрән төпкөн упҡын тиҙәр. Нишләнем мин асығауыҙ? Яңынан тағы ла байға ялланайым. Һәйбәт балта ине, Көнһылыу, ғәфү ит мине. Ой, балтам! Эй, балтам, һәйбәт балта ине. Асығауыҙ. Эй, егет! Бында ҡара әле, егет. Был һинең балтамы? Юҡ! Юҡ, минең балта түгел. Уйлабыраҡ ҡара. Юҡ, юҡ, минеке түгел. Ә бәлки, быныһы һинекелер? Юҡ, быныһы ла минеке түгел. Шулаймы ни? Эйе, быныһы ла минеке түгел, юҡ. Улайһа, хәҙер. Ә бәлки, ошолор һинең балтаң? Эйе, ошо минең балтам. Көнһылыу, ҡара, бына был беҙҙең балта. Мә инде, мә, һинең балтаң. Рәхмәт, йәкем. Һыу ҡыҙы, рәхмәт. Эй, егет, бында ҡара әле. Ғәҙел булғаның өсөн, алдаша белмәгәнең өсөн, мин һине бүләкләргә теләйем. Алтын балта менән көмөш балта һинеке булыр. Тик шуны онотма, был балталарҙы бер ҡасан да һатма. Алдаша белмәгән кеше ҡулында алтын балта булыр. Урлаша белмәгән кеше ҡулында көмөш балта булыр. Улар тылсымлы балталар. Ниндәй матур балталар! Тылсымлы балталар! Hey! Hey! Һарбай! Балталар. Рәхмәт! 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 Киттек. Кем ул? Киттек. Балталар. Әйҙә. Бер тапҡыр ҙа алдаманы. Алдашып та ҡараманы. Менә хәҙер ни тиер? Ҡарап ҡарарбыҙ. Ярымтыҡ. Ә бәлки ул? Юҡ, ышанмайым. Ә мин ышанам. Намыслы кешеләр бар. Һәм улар һине ҡотҡарасаҡ. Ҡотҡарасаҡ. Ярымтыҡ. Бәхәсме? Бәхәс. Бәхәс! Намыҫ барынан көслө, ҡайҙа намыҫлы кеше? Нимәгә был бәхәс, кәбет булыр ул хәс. Тарт, тарт, тарт әле, бәхәс булды шарт әле. Бәхәс! Бәхәс! Туҡһан туғыҙҙы килтерҙе. Тағы ла берҙе килтерһә, 100 булам, 100, 100. Ҡарап алдыңмы? Ҡарап, ҡарап алдым. О. Ана шул. Ай, ана ана шунда. Йөҙөнсө бәйләм һеҙҙеке. Минең эш ҡалманы, шулаймы? Минеке, минеке. Китәр. Инде ярар, арыны бит. О, һәйбәт, һәйбәт, һәйбәт. Аллаға шөкөр, булдыҡ, булдыҡ, булдыҡ. Шунда, алана, бөйөк шунда. Емерелеп төшмәһен. Һаумыһығыҙ? Таныш булығыҙ. Көнһылыу. Балта хәҙер минеке, шулаймы? Шулай, шулай. Иҫке генә балта. Эйе. Эйе. Бигә хеҙмәтсе булып киләһеңме? Юҡ, ул хеҙмәтсе түгел. Түгел. Хеҙмәтсе түгел ул. Кем ул? Түгел. Ул? Кем? Ул минең кәләшем. Эйе, кәләшем. Өйләнгән. Ул балтаң бит бүренә ҡырғырға барыбер эш тинмәй. Барыбер беҙгә килеп ялынырһың. Ялынырһың. Әйҙә, әйҙә. Ялынмабыҙ, ялынмабыҙ. Беҙҙә хәҙер балталар етерлек. Эйе, алтын, көмөш. Ҡайҙан алдың? Ике бутон бирәм. Ике бутон бирәм. Балталар һатылмай. Һатылма! Әйҙә, алмашайыҡ. Бына, өйөңдө кире бирәбеҙ. Кире бирәбеҙ. Эйе. Кире бирәбеҙ. Өйөңдө ал. Өйөм, минең туған өйөм. Көнһылыу, ҡара бына был беҙҙең өй. Юҡ, юҡ, беҙҙең өй түгел әле. Быһы түгел. Был өйҙө алыу өсөн алтын көмөш балталарым да бында. Эйе, Бында балталарыңды бит. беҙгә бирәһең. Өйөңдө алаһың беҙгә. Балталарыңды. Эйе. Көнһылыу, былар менән асыуланышһаң, башҡа яҡын да ебәрмәҫтәр. Нисек уйлайһың? Өйҙә ҡурғала ҡуйырға име? Эйе, Тимербай. Ярар. Мә, алығыҙ. Балта! Тимербай, ҡайҙан алдың уларҙы? Ә уныһын һөйләргә була. Тиҙерәк һөйлә, ҡайҙан алдың? Ошо тирәлә тигәйне бит. Балтам харап булды. Балтам, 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 балтам. Һин кем? Нимә булды? Мин. Балтам, балтам, уға төшөп китте. Һәйбәт балта ине. Ниңә шул тиклем ҡысҡыраһың? Хәҙер бирермен балтаңды. Был һинең балтаңмы? Ошо минең балта. Ошо. Әйбәтерәк ҡара, һинекеме? Минеке? Минеке? Бәлки, быныһы ла һинекелер? Минеке! Минеке! Икеһе лә минеке! Әлбиттә, әлбиттә уныҡы. Минеке шул, минеке! Алдаҡсы бәндә икәнһең. Һинең кеүектәргә мин үҙ балталарымды Алмашма ҡайтарып минең! бирмәйем. Бир Юғал балтаны! күҙемдән. Бир балтаны! Бир! Көн һылыу Балаҡайым, көн һылыуым, балам! Көн һылыу ти. Балаҡайым, ҡайҙа һин? Алама! Эсемде бошороп. Былай ҙа эсем яна. Мин оломай кем булырмын? Алма кеүек ҡыҙымды урманда аҙаштырҙым мин. Аҙашмаған һинең ҡыҙың кейәүгә сығып йөрөй ана. Һа? Һай, изге әҙәм. Нимә? Күрҙеңме әллә? Ҡайҙа ул? Ҡайҙа көн һылыуым? Ҡайҙа, ҡайҙа? Табып бирәм мин һиңә ҡыҙыңды. Аһа, алай топ-тура китһәк, ҡыҙыңа барып сығабыҙ. Туңҡай. Һа? Инкәй тием, йөкмәп алып барырһың. Һинең йомошоң менән барабыҙ бит, минеке менән түгел. Инкәй. Инде хәҙер нимә тип әйтерһең? Ниндәй хәйләкәр ҡомһоҙ бәндә. Үҙ башынан оҡша ул. Ә һин уны ҡайҙан беләһең? Беләм. Мин Ярымтыҡ. Әйҙә әле арттарынан барайыҡ та ҡарайыҡ. Нимә ҡарайһың уның? Барыбер бер нимә лә килеп сыҡмаясаҡ. Әйҙә әле һүҙемде кире йыҡма зинһар өсөн. Әйҙә, ярымтыҡ, әйҙә, әйҙә. Тиҙ бул. Эй, Хоҙайым, мин ниндәй бәхетле. Минең дә үҙ өйөм бар, үҙ өйөм, тыныс татыу донъям. Рәхмәт һиңә, Тимербай. Тимербай түгел һин, Өлгөрбай. Минең дә ике ҡояшым бар. Береһе күктә, икенсеһе эргәмдә. Тимербай, әйҙә сәйгә һыу алып киләбеҙ. Әйҙә, киттек. Аба-ба-ба-ба-ба. Аба-ба-ба. Шашалар. Ай, шашалар. Харап, харап икән, имеш. Эй, Хоҙайым, берәүҙәрҙең алтын, көмөш балталары бар, имеш. Аба, ни ҡыланғандарын белмәйҙәр. Хәйерселәр. Хоҙайым, кемгә биргән бит? Кемгә биргән бит алтын, көмөш балталарҙы? Кемгә биргән бит? Балталар ошонда өйҙә генә яталыр. Яҫтыҡ аҫтына йәшергәндәрҙер. Эй, Хоҙайым, кемгә биргән? Туҡта, туҡта, ҡайҙа? Көнһылыу үлмәгән. Көнһылыу иҫән. Ҡарт мине алдаған. Туҡта әле. Ошо булһа кәрәк. Һин кем? Үҙең кем? Мин? Мин Көнһылыуҙың әсәһе булам. Алтын көмөш балталы Тимербайға эйәреп ҡайтҡан тип ишеттем. Алтын көмөш балталары ысын микән? Ҡыҙың да үҙеңә оҡшаған әрһеҙ. Урманда осраған иргә эйәреп ҡайтмам, валлаһи. Ә ул минең үгәй ҡыҙым ғына. Ә үҙҙәре һыу буйына киттеләр. Балталар өйҙә, өйҙә. Ошондамы? Ошонда. Нишләп мин бында торам әле? Көнһылыу минең үгәй ҡыҙым булһа ла, уның өйөнә инергә ярайҙыр. Уф, тамағым кипте. Мин әле үҙ күрше булараҡ инеп, йорт ҡураһына күҙ ҡолаҡ булырмын, инергә ярайҙыр. Нишләп былай оҙаҡланың, ә? Нишләп оҙаҡланың былай? Кем был? Кем был? Был кем? Был Көнһылыуҙың үгәй әсәһемен ти. Эйе. Был Көнһылыуҙың атаһы. Ҡайҙа Тимербай? Улар һыуға киттеләр. Көнһылыу менән икәүләп, әйе. Ә ҡайҙа? Балта, алтын балталар бармы? Айыр башында. Әйҙә әле, әйҙә әле. Һин дә килеп еттең бында. Ата, туҡта әле, туҡта. Ата, Көнһылыу байыған, алтын көмөш балталы Тимербайға кейәүгә сыҡҡан. Һин мине ҡыуып сығарып, үҙең урман буйлап уны эҙләп киттең. Ә мин Көнһылыуҙы килеп таптым, таптым. Ҡайҙа минең ҡыҙым? Һинең ҡыҙыңа нимә булған? Һинең ҡыҙыңа нимә булған? Тик китте! Ҡыҙыма һүҙ тейҙермә! Ҡыҙым да ҡыҙым. Ана кешеләр алтын көмөш балта тураһында һөйләшәләр. Ә һин ҡыҙым да ҡыҙым. Ҡыҙым ғына һау булһын. Алтынына ла, көмөшөнә лә төкөрәм. Ай, ай! Бар! Төкөрмәйерәк тор. Ая, төкөрмә! Төкөрөң битеңә сәсрәр. Ай, битеңә сәсрәр. Әгәр ҙә ҡыҙыңды күргең килһә, минең бер шартыма күнәһең. Ниндәй шарт? Шарт, шарт инде, шарт. Эйе. Һинең ҡыҙың Көнһылыу минең улым Тимербайға эйәреп ҡайтҡан. Тимербайға әйтәһең, һин Тимербай тиһең, минең ҡыҙымды кәләш итеп алырға уйлағанһың икән тиһең. Мәһәре тиһең, мәһәр бирәләр бит инде. Мәһәре тиһең, алтын балта менән көмөш балта тиһең. Эйе, ата! Тимербай кейәү шулай бай кешеме ни? Бай инде, бай, бай инде, бай, бай. Алтын көмөш балтаһы булғас, бай инде ул. Бай, бай, бай. Әгәр ҙә ҡыҙыңды күргең килһә, күргең килһә, Тимербайҙың алтын көмөш балталарын алып миңә бирәһең. Әгәр ҙә алып бирмәһәң, ҡыҙыңды мәңге күрмәҫһең. Ват! Юҡ, күрмәҫһең. Балта күрмәйем, күрмәйем. Миңә ҡыҙым. Күрмә. Бөтә алтын көмөштән дә ҡәҙерле. Әйҙә. Ата, ул алтын көмөш балтаһы мәһәр үҙебеҙгә кәрәкмәйме ни? Мәһәрен һора, ата. Етте, бөттө, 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 етте, туҡта, туҡта. Беҙ килештек. Килештек. Беҙ килештек. Шулай. Килештеләр. Беҙ килештек. Ҡарт алтын көмөш балталарҙы миңә бирә. Эйе, килештек. Ҡыҙым ғына һау булһын. Эйе шул. Эйе. Эйе. Уйлап. Атай, атай, атай! Һаумыһығыҙ әле. Атаҡайым, иҫән булма. Тора. Атайым был Тимербай. Һаумыһығыҙ? Тимербайға, Тимербайға. Бына, бына, ҡоҙама, ҡоҙама, ҡайҙа ҡоҙама? Әйҙә. Йәрә. Туҡтатып тороғоҙ, һүҙем бар. Эсегеҙ эс башта. Һүҙем бар. Рәхәтләнеп эсегеҙ. Тимербай, улым, үҙең беләһең бит инде, борон-борондан шундай йола бар. Кәләш алғанда мәһәр биргәндәр. Шулай. Эйе, мәһәр биргәндәр. Юҡһа мәһәр бирмәһәң, бала-сағаларың да, үҙең дә, кәләшең дә ғүмергә мәсхәрә ителәсәк. Эйе, бына шуға күрә ошонда мәһәреңде әйт. Әйт, Тимербай, әйт. Эйе, мәһәрне һиңә әйтәм. Алтын балта менән көмөш балта. Бынамы тигән мәһәр? Шулай инде, шулай. Батшаларың да бындай мәһәр бирә алмағандар. Эй, мәһәреңде әйт. Балталар беҙгә инде, атаһы мәһәре беҙгә була инде. Эйе, һеҙгә танау аҫтында. Көнһылыуҙың бәхете иҫәнлеге кәрәк. Эйе, эйе, шулай ҡоҙа. Әйт, әйт, әйт мәһәреңде, Тимербай. Ярар. Көнһылыу минең кәләшем, бәхетем. Мәһәр кәрәк икән. Әйҙә, булһын. Әйе, әйе, бына, шулай ул. Рәхмәт төшкән, әйе, әйе. Ай, рәхмәт. Һеҙ, Көнһылыуҙың атаһы, алтын балта менән көмөш балтаны рәхим итегеҙ. Алтын балта тотҡан кешегә алдашырға ярамаҫ. Көмөш тотҡан балтаны урлашырға ярамаҫ. Юғиһә! Кешеләрҙең яман уйы юҡ булһын. Алтын, көмөш балталарҙың тылсымы ғәҙеллек ҡайтарһын. Нишләтәбеҙ? Эйес бүкән! Эсегеҙҙә теҙелдек, тураҡ аттыҡ. Марш! Урман таҙартырға! Урман! Һауа! Һау таҙарған һайын кешеләрҙең күңеле таҙарыр! Ярымтыҡ, ә һин әүәлгесә урман хужаһы булаһыңмы? Мин элекке һымаҡ урманды яҡлар, һаҡлар өсөн йәшәйәсәкмен. Һин ниндәй аҡыллы, ярымтыҡ! Һинең күкрәгең ниндәй йылы! Унда йөрәк дөп-дөп итә. Ә уны изге күңелле кеше кире табып бирҙе. Рәхмәт һиңә, Тимербай улым. Мөхәббәтегеҙ мәңгелек булһын, кешеләр. Ябай балта менән бына тигән итеп төҙөрбөҙ. Атайымдың нигеҙендә әсәйемдең төҫө, Көнһылыуҙың мөхәббәте, үҙемдең хәләл көсөм ҡушылһа, эй, булыр. Иншалла! Борон-борон заманда бер урман йылғаһында йәшәгән ти һыу ҡыҙы. Ул урман йылғаһы буйында йәшәгән йән эйәһе Һыуһылыуҙы донъялағы бөтә нәмәнән дә артыҡ яратҡан ти. Туҡта, туҡтағыҙ. Әгәр ҙә бай ағайығыҙ менән уның бисәһе булмаһа, әкиәтегеҙ менән әллә ҡайҙа бара алмаҫ. Бармы? Үгәй әсәнән башҡа нимә ҡылмаҡ булғандар икән былар? Әкиәт бит барыбер беҙҙең хаҡта.